Isiko chetu chigendere mne serikali taketi education echikoba. Frida Kerubo, Ndizi TV. Omurwanire gwekirogo kyo MCA ase wodi yabo chitendere Jacob Nyangondi nigabori abamenyi bense meyo kubaworokereria abana babo chimbwa chindonge asobya bwa matukari bosyo yani ngaya kwana chinga kicho kubekerwe gutwa kwa baroki babere bakonyora amorokererio ase skure yemo eyere inse iyo burayi bwaye Josephat Amisi ntoroboti orwa senchira yobuime Semi na chweke bungo kyobogima ayani ganyara ko kwano rero numurwanire gwekirogo kyo MCA ase ward yabo chitendere ime constituency yebo machoge chache Jacob Mangondi gaya kwa naya asomoyega wokwena na certificate go chia savana abanyare ko bakora amatemu abo anene yo kwegera chisemi cha computer ichibono cyanyare ko ba chigotenenerwa amo na Mangondi Foundation bayemo certificate yerega iga konye mutagete mutrain abana baino asemura yenyoroka Kisi University kogenda ali onyare go train omwana ogo nigo gwakana 1100 school fee asome metenye tato otarabeke ndagera otarabeka accommodation na otarabeka na mangana de transport igo mole negesyo mobwato omwana ino oletire school yega igoro sana ime na yeruseni ko Somalia naende egosomi bosa motari gwakana shiringende yonsi gati y'abanyara ko bagwikira no moyego yo nabateneneri be serikali kuri asense meyo anene abagambi abanyara ko bakomwakera Mangondi ngambi ya mono asomorobeli bo kwenekya ngonyare ko baga osegeta abana nena abasayi banyara ko bagotwara chisemi ikiye kikombite cyane ko bakiko kubakonya asobugima bwabo bolemo Kwani abaye community atendiri ambere ambolde nago kire nane kora gitokuneke bwana Mangondi sa komentere mara 20 badanga yati na de mara 20 nange date ina tawoku tena tango kilo tambe na sa go seseni asenere sabukiao nabo abaiboli awanyara ko bagwikira no moyego yo nigo boigo banyara ko bagoyakera foundation ya Mangondi ngambi ya mono kubatikana no murobeli yo bokwana na chisemi ochia sabana babo abaseni umwana mito ewankuna singo mate bwato bakomu umugambi bya mana senye njo yakobo ugachora baka basingo mato kwa beke kirasi kanya sago seni omwana komendere naende bakobendera kobenda naende yabana basingo mata obarusi utaka gukora kuwa chichokora omogoko omonena boigo nigo nyara ko bagokorokana gochia asabana abanyara ko bakonyora certificate ekyo elyo kwenekia ingaborabwo banyara ko bakwegendereria ase obugima bwabo bakiralitiko Rashid Kemuto, and I've been learning at Mangondi's place. It has been good. We have learned so much and we thank him so much. And for the parents, thank you for allowing us that we came and we learned a lot. Help us to attain a certificate in addition of what we already have. Thank you very much. And for Nonyera bo Jacob Mangondi niganyara ko basemya abamenyi be wodi yo banyara ko bakwenekinga batero murai oranyara ko gakoira wodi yimotwe na kwenekinga chisemi kenyere ko chigusuka motwe asekerengo keigoro maigungo kurera bari batariga igabacha baseru bagende basoke bayirane gocha sengencho inje buna bago chigonchoro murai igongo chikobo murai okora abantu gochia sabande bako babuya gwetane kuna bare ekina kigente kenene